M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Ndikulandireni nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye mpulogalamu ya tsiku la lero ya kugawa mawu. Lero ndi pa 3 February ndipo katikati mwa mulungu wachinayi. Mawu oyamba akuchokera mkalata yolembera Aheberi mutu 11 ndime ya 32 mpaka 40. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Noel Bile Banda wachinyamata kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu tenga wabwino wa Mariko Woyera mutu 5 ndime ya 1 mpaka 20. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Geoffrey Chikapa kuchokera ku St. Mary's Parish Kamuzu Barracks mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu ankalata kwa Aheberi. Abale, kodi ndinenenso chiyani tsopano? Nthawi yachepa yoti ndinene za anthu enanso ambiri monga Gideoni, Balaki, Samsoni, Yefita, David, Samuel ndiponso aneneri. Pokhala ndi chikhulupiriro anthu amenewa adagonjetsa maufumu, adakhazikitsa chilungamo, ndipo adalandira zimene Mulungu adawalonjeza. Ena adapuya mikango kukamwa, ena adazimitsa moto waukali, ndipo ena adapulumuka osaphedwa ndi lupanga. Anali ofowoka, koma adalandira mphamvu, adasanduka ngwazi pa nkhondo, nathamangitsa magulu a ankhondo a adani awo. Akazi ena adalandiranso anthu awo amene adafa atawaukitsa. Ena adazunzidwa koposa mpaka kufa, osalola kuti awamasule chifukwa chofuna kudzaukanso ndi moyo wabwino kopambana. Ena anthu adawaseka ndi kuwakwapula, adamangidwa ndi maunyolo naponyedwa mndende. Ena adawapha pakuwaponya miyala. Ena adawacheka pakati, ndipo ena adawapha ndi lupanga. Ankayenda uku ndi uku atavala zikopa za nkhosa kapena za mbuzi, umphawi okhaokha. Anthu nkumawazunza ndi kuwavutitsa. Anthu amenewa pansi pano sipadawayenere. Ankangoyenda mzipululu ndi m'mapiri namabisala m'mapanga ndi m'maenje apansi. Anthu onsewa ngakhale adawachitira umboni okoma chifukwa cha chikhulupiriro chawo, sadalandire zimene Mulungu adalonjeza. Ndiye kuti Mulungu anali ataganiziratu zotikonzera zabwino zopambana, kotero kuti sadafune kuti anthu onse aja asafikire ungwiro popanda ife. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mariko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu wa 5 kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 20. Pa nthawiyo Yesu ndi ophunzira ake adafika kutsidya la nyanja ya Galileya kudera la Agresa. Yesu atangotuluka mchombo
munthu wina wogwidwa ndi mzimu woyipa adadza kumana naye kuchokera ku manda. Munthuyo ankakhala ku mandako ndipo padalibe wina wothanso kumumanga ngakhale ndi unyolo omwe. Kale anthu adayesa kangapo kumumanga miyendo ndi zitsulo ndiponso kumumanga manja ndi maunyolo, koma iye ankangowamwetsula maunyolowo ndipo zitsulo zomanga miyendozo ankangozithyola. Padalibe ndi mmodzi yemwe wotha kumugonjetsa. Usana ndi usiku ankakhala kumandako ndi kumapiri akumangofuula ndi kudzipweteka ndi miyala. Pamene iye adaona Yesu chakutali, adamthamangira nadzamugwadira mokweza mawu adati, kodi ndakuputani chiyani, inu Yesu, mwana wa Mulungu wamphamvu zonse? M'dzina la Mulungu ndikupemphani musandizunze. Adatero chifukwa Yesu anali atanena kuti, mzimu woyipawe tuluka mwa munthuyo. Tsono Yesu adamufunsa munthuyo kuti, dzina lako ndani? Iye adayankha kuti, dzina langa ndine Chigulu, chifukwa tilipo ochuluka. Ndipo iye adamudandaulira Yesu kwambiri kuti mzimuyo asayitulutsire kunja kwa dera limenelo. Pafupi pomwepo pa chitunda poteropo pankadya gulu lalikulu la nkhumba. Tsono mizimu yoyipa ija idapempha Yesu kuti, tipirikitseni ku nkhumbazo, tiloleni tikalowe m'menemo. Yesu adayiloladi. Iye adatuluka nkukalowadi nkhumbazo. Pomwepo gulu lonselo lidaguduka kutsika ku chitunda chija mwaliwiro nkudzadziponya m'nyanja mpaka kufera m'madzimo. Zonse zidalipo ngati zikwi ziwiri. Oweta nkhumbazo adathawa nakasimbira anthu mu mzinda ku midzi. Pamenepo anthu adatuluka kuti akaone zimene zidachitikazo. Atafika kumene kunali Yesuyo, adaona munthu adagwidwa ndi mizimu yoyipa uja atakhala pansi, atavala, misala ija itatha. Munthu woti adalowedwa ndi chigulu cha mizimu yoyipa. Anthuwo adagwidwa ndi mantha. Anzawo amene adaonera zonse zikuchitika adawasimbira zimene zidamuchitikira munthu wa mizimuyo ndiponso nkhumba zija. Apo anthuwo adapempha Yesu kuti achoke ku dera lawolo. Pamene Yesu ankakalowa mchombo, munthu amene adagwidwa ndi mizimu yoyipa uja adampempha kuti apite nawo, koma Yesu adakana namuwuza kuti, iyayi, iwe pita kumudzi kwa anthu akwanu ukafotokozere zazikulu zimene Ambuye akuchitira mwa chifundo chawo. Munthuyo adapitadi nakayamba kufalitsa kudera lotchedwa mizinda 10 zazikulu zimene Yesu adamuchitira. Atamva zimenezo anthu onse adazizwa kwambiri. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale okondeka mwa Ambuye, tikamawerenga mawu a m'Malemba Oyera, makamaka mu buku lija loyamba, buku la Genesis, timawerenga kuti ndipo timamvetsera kuti sibwino kuti munthu azikhala yekha. Genesis chapter 2 verse 18. Mawu amenewa amationetsa kuti ngati anthu tiyenera kukhala m'magulu anzathu, tiyenera kupezeka m'banja, tiyenera kupezeka miphakati, tiyenera kupezeka m'mudzi. Awa ndi malo amene ife anthu timayenera kupezeka. Tikamapezeka m'magulu anthu ngati amenewa, timagawana nawo moyo, timagawana nawo zimene moyo wathu umadutsa. Ndipo kudzera m'magulu amenewa chikhulupiriro chathu chimakula, komanso nzeru zathu za tsiku ndi tsiku zokhudzana Ambuye Yesu zimaonjezekera m'magulu amenewa.
koposaposa magulu onsewa amatithandiza ifenso kuti tikhale oyera. Pajatu tonsefe timayitanidwa kuti tikhale oyera monga Atate athu kumwamba ali oyera. Choncho nkofunika ndithu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kumaganizira mozama kupezeka pakati pa magulu, koma magulu omwewo amene angatithandize feyo kukhala anthu abwino, chifukwa timadziwanso kuti pali magulu ena a anthu amene amatithandizanso anthufe kuti tikhale oyipa, kuti tisachite kufuna kwa Mulungu, kuti tisakhale abwenzi a Yesu Khristu. Mawu athu amene tawerenga posachedwapa, mawu amene tikuwerenga lero amuthenga wabwino kuchokera muthenga wabwino wa Marko chapter 5 verse 1 mpaka 20, tikuona zodabwitsa kuti munthu amene timayembekezera kuti azikhala pakati pa anthu, azipezeka mmudzi, azisonkhana ndi anthu amene akhala naye, akula naye, abadwa naye, koma tikumana ndi munthu mmodzi amene sali pakati pa anthu ayi. Uthenga wabwino kutiuza kuti munthu ameneyu amakhala kumanda, amakhala kumapiri. Inu ndine tikudziwa bwino kuti kumanda sikukhala anthu amoyo, kumakhala anthu akufa. Kumapiri timangopita kumapiri kuti mwina tukafuna mwina nkhuni, kapenanso mwina tukapha nyama zina kumeneko, timangopita kubwererako ukakhala kumudzi kumene timasonkhana ndi anzathu. Koma munthu ameneyu akutiuza kuti amakhala kumanda. Chodabwitsa kuti kumanda kumeneku amachitako chiyani? Chifukwa chani amapezeka kumanda kumeneku kumene sikukhala anthu koma kumakhala anthu akufa? Mlembi othenga wabwino akutiuza kuti munthu ameneyu analogwidwa ndi mizimu yoyipa, kusonyeza kuti mizimu yoyipa ndi imene munthuyi imampangitsa kuti apezeke kumanda kumene akupezeka. Munthu ameneyuyu ngati amapezeka kumanda ndiye kuti samafuna kukhala pakati pa anzake, komanso samaona kuti ndi chinthu chofunikira kuti azikhala komanso kusonkhana ndi anzake. Munthu ameneyu tikumvanso kuti amadziononga iye mwini, amadziyesa oyipa kwambiri, kusonyeza kuti munthu ameneyu zambiri zimachitika mmoyo wake, zambiri zimaoneka mmoyo mwake. Koma ngakhale anali munthu ogwidwa ndi mizimu yoyipa chonche, zabwinonso tikuziona mwa iyeyo. Munthu ameneyu atamuona Ambuye Yesu patali, tikumva kuti iyeyu adamuzindikira Ambuye Yesu. Tikumvanso kuti iyeyu adamugwadira Ambuye Yesu, adadziponya kumapazi kwa Ambuye Yesu. Komanso tikumva kuti adamuopa Ambuye Yesu kuti anthu akhoza kumuononga kapena akhoza kumuononga Ambuye Yesuyo. Choncho ngakhale munthuyu adalogwidwa ndi mizimu yoyipa, koma zinthu zabwino mwa iyeyu zinaoneka. Adamuzindikira Ambuye Yesu ndi mphamvu zake, n'chifukwa chake adathamanga nkukadziponya pafupi ndi Ambuye Yesu. Komanso adamuopa Ambuye Yesu, kusati kumuopa kuti amaona kuti akhoza kumuchita chinthu china chake, koma amamuopa mompatsa ulemu, n'chifukwa chake adampempha kuti ifeyo musatani, musationonge, mungotiponya mwina ku zinthu zina zake, koma musationonge ayi. Kusonyeza kuti munthuyu amamuopa ndithu Ambuye Yesu. Izi abale anga okondeka zikutionetsapo zinthu zingapo. Poyambirira muthenga wathu wabwino, kudera limene Ambuye Yesu anapitali, kudera la tsidya la nyanja la Galileya, kudera la Agresa, kumeneku ndi dera limene kumakhala anthu osakhulupirira, anthu achikunja. Koma Ambuye Yesu akupita kudera limeneli. Ndikukhulupirira kuti Ambuye Yesu amapita dera limeneli ndi cholinga choti iwonso anthu amene akukhala kudera la Agresa akamve mawu a Mulungu, akalalikidwe ndi Ambuye Yesu, ndipo akawunikiridwe kuti kunja kuno kuli Mulungu. Choncho anthu amenewa Ambuye Yesu adafika kudera limeneli kuti akafalitsenso uthenga wabwino, zimene zikutionetsa kuti Ambuye Yesu analibe tsankho.
Ambuye Yesu akufuna kuti wina aliyense alandire chipulumutso. Ambuye Yesu akufuna kuti wina aliyense alalikidwe uthenga wabwino. N'chifukwa chake akupita dera limeneli limene kunali anthu achikunja, kuti kudzera m'malaliko wake, kudzera m'maphunzitso ake amphamvu, anthu akatembenuke mtima, anthu akuone nkhope ya Mulungu, anthu azindikire Mulungu. Mwina ifenso ndi phunziro lathu kwa ifeyo, kuti mwina pakati pathu timapeza timasankhana anthu opemphera tokha tizicheza kapena kuyenda mmene potsala chikhulupiriro chathu. Koma Ambuye Yesu akutipempha kuti ngakhale kwa anthu amene amaoneka ndi achikunja, anthu amene osakhulupirira, anthu amenewa tiyenera kukhala nawo pamodzi, tiyenera kucheza nawo, tiyenera ndithu kugawana nawo moyo, chifukwa nyale zathu zoyaka zija tinalandira pa ubatizo paja zikhoza kuyakiranso anthu amenewawa. Kachiwiri, tikuona kunena kuti munthu amene anagwidwa ndi mizimu yoyipa akuazindikira Ambuye Yesu ndipo akuvomera umulungu umene mwa Ambuye Yesu. Ifetu anthu amene mwina timaoneka bwinobwino, anthu achikhulupiriro, anthu opemphera, kodi ifenso timazindikira umulungu ndi mphamvu zimene zili mwa Ambuye Yesu? Kodi ifenso tikhoza kuwathamangira Ambuye Yesu ndi kudziponya pamaso pake? Munthu analogwidwa ndi mizimu yoyipayi, chifukwa cha chikhulupiriro chake akuchiritsidwa, chifukwa cha chikhulupiriro chake akuthandizidwa kuvuto limene anali nalo, limene linamukakamira kwa nthawi yayitali. Mwina ifenso yafika nthawi ifeyo pamene tikumva zambiri za Ambuye Yesu, pamene tikuwerenga zambiri za Ambuye Yesu, pamene tikulandira madalitso ochuluka ochokera kwa Ambuye Yesu, mwina ifenso tizitembenuka mtima, makamaka kuti chikhulupiriro chathu chizikula, kuti ifenso tiziwathamangira Ambuye Yesu, kuti ifenso tizikadziponya pamaso pa Ambuye Yesu, kuti ifenso tiziwapembedza Ambuye Yesu, chifukwa ndi zimene tikuziona mwa munthu ogwidwa ndi mizimu yoyipayi. Kodi moyo wanga ineyo ndikamva za Ambuye Yesu ndimatentheka bwanji, ndimanyamuka bwanji? Kodi Ambuye Yesu ndimawathamangira? Kodi ndimadziponya pamaso pa Ambuye Yesu? Kudzera mwa munthu ogwidwa ndi mizimu yoyipayi, ifenso mwina tidzidzimuke, tiyambe kuchitapo kanthu tikamva zambiri za Ambuye Yesu, chifukwa munthu ogwidwa ndi mizimu yoyipayi nayenso adamva china chake, nayenso adamva zambiri za Ambuye Yesu, adadzidzimuka mu mtima mwake ataona Ambuye Yesu. N'chifukwa chake he was moved to learn and towards Christ himself. Ifeyo timadzidzimuka mu mtima mwathu, timawathamangira Ambuye Yesu, kodi timawafuna Ambuye Yesu? Ndipo tikuonanso mwa munthu ogwidwa ndi mizimu yoyipayi kuti akuvomera mphamvu zimene zili mwa Ambuye Yesu. Mwina ifenso tizitha kuvomera umulungu ndi mphamvu zake zimene zili mwa Ambuye Yesu. Tikavomera umulungu ndi mphamvu zake timatha kuchiritsidwa. Ndipo chomalizira tikuchiona mwa munthu ameneyo kuti chimene chimampangitsa zonsezi, abale anga, ndi chikhulupiriro. Munthuyu anali ndi chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu. Kuti tichiritsidwe ifeyo, kuti tilandire zimene timazisowa kwa Mulungu, tikuyenera kukhala ndi chikhulupiriro. Ndipo chikhulupiriro ndi nsanamira yayikulu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Popanda chikhulupiriro, zinthu zimene timachita mu chipembedzo, zinthu zimene timachita mpingo, sizingakhale zatanthauza kwenikweni. Tikusowa kukhala ndi chikhulupiriro, kuti ndi chikhulupiriro chimenechi chizipereka tanthauzo mu chipembedzo chathu, chizipereka tanthauzo mu moyo wathu wa Chikhristu. Ndi chikhulupiriro chimenechi tiziwapempha Ambuye Yesu zimene ife tikufuna kuti atichitire. Ndipo ndi chikhulupiriro chimenechi tikafika kwa Ambuye Yesu, ifenso tidzachiritsidwa. Monga munthu uja adali ogwidwa ndi mizimu yoyipa, ifenso lero lino ndife ogwidwa ndi mizimu yoyipa. Koma kuti tichiritsidwe kwathunthu, mpofunika tithamangire kwa Ambuye Yesu, tiwapeze Ambuye Yesu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.